Siema, siemaneczko. Chciałabym wam dzisiaj pokazać profesjonalny rozrzutnik do gnoja. To jest najnowszy model. No rocznik już taki leciwy, ale... Nówka. No ale... Jestem drugim użytkownikiem. Na testach Sprawuje się nawet, no nie idzie narzekać. Już 4 lata tu je. Marka Marcin. Adamczyk 12. Na testach dzisiaj. Profesjonalną kidarka do gnoju. Idzie też. Jak trzeba. A jak? No jak taka kupeczka gnoju na tej przyczepce przywiozłeś, to się nie opłacało rozrzutnika zapinać. Tu rozkidołek pod zagródka trochę. Kury mają raj. No a to się założy, to już zrobię. Cyklopem to chciałem porozgarniać, ale pojechałeś tam i już spoko. Olałeś to. Ile masz baterii? 100% prawie. Nie wiem, u ciebie było. Dobra. Dzisiaj będziemy wykonywać orka na tym polu. Orka John Deerem. Agata chyba trochę pojeździ se. No nie wiem, ja się muszę z nim dogadać najpierw. No dobra. Muszę się zaprzyjaźnić z nim. Muszę powywozić te traktory, a ty możesz sobie iść do ciaperki albo do John Deera już. Wieje, No. zima, śnieg co chwila padze. Muszę buty wyczyścić, O, żeby gnoja nie nanieść. tam pięknie. O, widzicie, u mnie za hołdą ładnie jest, a tu czarno chmura. Umyj mi te buty, żeby do John Deera gnoja nie nanieść, dobra? Tam ci przyniosę zaraz. Będą wyprane. Weź te widły. No nie wiem, czy ich ubleczysz. Weź. Kaj ich dać. Tam. Pizi. Na C1 jeżdżemy. Agatko. Jo, nie będę jeździć, ja ci już powiedziała. Nic. 30 lat. Nie pojada, powiedziała ci już coś. Sponsorem prognozy pogody Jest FHU asertywno. oferująca system Jak ja gadam ni, to gadam ni. Tu jest kontrol. www.naprawakolinos.co.pl. Ty mnie w ogóle nie słuchasz. Zawsze udanej pogody życzy sponsor prognozy, właściciel Centrum Medycznego MedHouse. Nie jest nic do słuchania. Sponsorem prognozy pogody jest właściciel biura nieruchomości Posesor, oferującego mieszkania i domy deweloperskie. www.posesor. No jadę na C1. Głęboko, bo glina wyłazi, ale tam to się przerobi. No i od na razie se cofia jeszcze więcej nawracania niż tego niż cofania. No, to taki krótki to. O. Musiała być twortochliwa, żeby więcej zbywało. No to jak ci się... Nie pojada! Ja muszę się najpierw z nim zakolegować, a dopiero potem nim Jak się jeździć. z tym będziesz kolegować? No kochany, a jak się z tobą kolegowała? Normalnie, Od razu z tobą nie jeździła. jak na kombajn siadałaś, to od razu jechać. Jasne. Nie? Nie. Agata, pierwsza przejażdżka John Deerem. Agata driver. Jak, Agata? Może być? To jadymy na plac. Daj se na pierwszy półbieg. Albo dobra, jedź tak. B4 możesz dać. O patrz, wiatr przewrócił ta szopka na te od Wiktorii do skokania. No. O. Możesz, no. A potem sobie daj na 2, bo do zakrętu to... Jezu. Jezu. Jeszcze koty za płoty? To jeszcze możemy drogą przejechać. Nie trzeba. No przejedziemy drogą jeszcze. Napęd włącz. Kaj, Na guziku, na tym czarnym przełączniku. kaj. No czarny widzę. przełącznik, koło półbiegów. Aha. Tu do góry. Dobra, wyłącz napęd. Prawo. No i zatrzym się. Znaczy daj na C, mi chodziło. Jedź sobie dali. Sprzęgłem. Normalnie jak w aucie. No. Ale to
mało puszczasz, nie? No i gaz. Tak Kurde, ujechać. ale martw. Kurczaczki, no bo ja tam powiedziała troszeczkę. Co? No jedź. Na drogę? No. A wiedź pierwszy na tę łąkę. Koła wyczyścić. Tu? Tam, przez Tatrowa, no. Zrób kółko. Żeby ten maros trochę odpadł. Nie wiem, czy to odpadnie. Dobra. Jedź tu ten. Jednym kołem na asfalcie, a jednym na trawie. Pomału. A nie tu? Nie, może jechać jednym kołem po asfalcie, a jednym po trawie. Ale tu się zaraz kończy droga. Jest dużo miejsca. No, nie jest. Już mogę zjechać na drogę? Nie, jedź cały czas tak rantem, poboczem. Ale nie... Muszę wyskoczyć, ta droga pozamiatać. Zatrzymiesz się tu. Co, mogę puścić gaz czy co? No tu, na luz dać. Tam się też chyba. Się wyorało kamienia. Szeroko ta droga jakoś. C1 jeden daj. No, do przodku, tam umyj przyczepa. Nie trzymaj kierownicy, no są rewers. No i gaz. Gazu więcej, żeby te koła się przeczyściły. I zmieniaj biegi. Znaczy no, nie biegi, no. No, czwórka. Wow! Dobra, pomału. C1. Na droga. Dobra, idę na D. Z tym, nie? No. Przez ten maros nie jedź. Gazu, bo za mało obrotów może. Nie chcę. Żadnej kolizji. No i ja gaz. sobie zobaczę. I 2. I 3. Wow! 4. Jezus, ej, trasa. 4. I gaz. I maraz. Dobra, i tu na D1 też muszę brać. Na obroty patrz, masz minimalne obroty gazu albo mniejszy bieg. Mam jeden. No to mniejszy bieg. No ale hamulca, jak ten to też musisz, no ale też musisz używać, jak będziesz chciał hamować. Jezus. Znaczy... No normalnie jak Wiem, ten ale- autem. Ktoś ciągnie. No, to tych wiesz ciągnie, no. No. No ale idzie ci to. No moi kochani widzowie, to już pierwsze koty zapłaty z tym naszym John Deere'kiem. Także może następny raz wyjdzie lepiej. Bo na razie to no, średnio mi to wyszło. Ale to był mój pierwszy raz, także musicie mi wybaczyć. Dobra, do następnego, trzymajcie się, zostawcie łapka, jakiś komentarz. Albo nie zostawicie komentarza, bo jak mnie skomentujecie, to już do niego nie siedno. Dobra, na razie, pa pa.